On va faire des dattes fourrées à la cacahuète et au chocolat. On a besoin de 4 ingrédients. Des dattes, du chocolat, des cacahuètes et du beurre de cacahuète. On va faire fondre le chocolat, donc je le mets dans une casserole à feu doux. On fait fondre ça tranquillement. Pendant ce temps-là, je vais m'occuper des dattes. Je vais les ouvrir pour évidemment retirer le noyau. Regardez-moi ces petites beautés. Maintenant, je vais les fourrer avec du beurre de cacahuète. On prend une petite cuillère et on vient mettre le beurre de cacahuète dedans. Oh là là! Qu'est-ce que ça va être bon. Waouh, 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 ça a l'air tellement bon. Maintenant, je vais sortir une petite feuille de papier sulfurisé. Je la place sur mon assiette comme ça et je vais déposer les dattes. Maintenant que mon chocolat est fondu, je vais pouvoir le mettre sur mes dattes. Toutes les dattes sont recouvertes de chocolat. Je vais faire des éclats avec les petites cacahuètes. Je viens les couper comme ça, grossièrement, avec un couteau. Je les dépose dessus pendant que le chocolat est encore un peu chaud pour que ça accroche bien. Les petites dattes sont prêtes, je vais les mettre au congélateur. Elles sont congelées. Regardez comme c'est joli. C'est un délice. Regardez-moi l'intérieur. C'est incroyable. C'est croquant sur l'extérieur avec le chocolat qui est congelé. C'est fondant à l'intérieur avec le beurre de cacahuète. Si je peux vous conseiller, mettez un petit peu de fleur de sel juste après avoir mis les éclats de cacahuètes. Alors là, est-ce que ça vous a donné envie d'essayer ce petit snack? Bisous!